Ydyn ni'n barod I gyfarfod Donna felly? Fi'n barod ni, ie. Iawn. Fi'n barod. Tyd I fewn. Croeso, Donna. Helo. Dyna'n brol os gwelwch yna. Siamai, gorgeous. Sut wyt ti? Ti'n edrych yn Iawn, diolch. Neis i weld ti. Siamai, cariad. Neis i weld ti, neis i gwrdd â ti. O, neis i gwrdd â ti hefyd. Nawr, Donna, rwy ti actores. Rwy ti wedi actor theatr a mewn ffilmiau hefyd. P'un ydy di hoff fwyaf? Ffilm. Ffilm? Pam? A'r heswm ydy, achos gyda ffilm mae dych chi siwc yma mwy o amser gyda pob shot. Ga I just checio bod siwt gymaint mwy o amser. Siwt gymaint. Now, you've said this before a few times. No, siwt gymaint mwy. So much more. So much more. So much more. Siwt gymaint. Mwy o amser gyda ffilm. Mae nhw'n cymryd oriau I wneud un golygfa, efallai. Pan ti'n gwneud theatr, bod ti'n ymarfer ac ymarfer dros wythnosau, mae rhaid bod ti'n cael right on the night. Neu ti rili mewn trwbl. Ond ar y noson, dwi'n siŵr bod y teimlad, feeling yna, yr buzz yn dy stumog pan ti'n cerdded ar y llwyfan. Neu ar y diwedd pan maen nhw'n clapio. Ydy o'n wych? Odi, mae hwnna'n arbennig. Yn special iawn. Ti'n ymateb i'r gynulleidfa, beth siwma nhw yn ymateb ato ti. Gynulleidfa audience, ti'n gweld, ia. Gyda ffilm, wrth gwrs ti ddim, ti'n neud beth mae'r cyfarwyddwr moyn neu yn gofyn I ti'n neud. Cyfarwyddwr, ti'n gwybod beth yw'n Cyfarwyddwr. Cyfarwyddwr. What is that Oh, again? is it sitting right over there? Director? Director. Yeah. Oh, that's what you call it. Cyfarwyddwr. Cyfarwyddwr. I can't say stuff like that. Cynhyrchwr yw a bit... Cas air mat yn y gyfres hon ydy newyddiadurwr. Dy ddim yn gallu. O, waw. Allai ddim gweud hwnna. Go mat. Show off now. Newyddiadurwr. Is that okay? Yeah. Should we high-five Ar ôl that? cyfri tri. 1, 2, 3. Newyddiadurwr. Cyfarwyddwr. Cyfarwyddwr. Tough. Fi ddim yn gallu gweud yna. Da iawn. Achos dwi wedi dysgu Gymraeg, fel mae sawl pobl yn gwybod. Ond nes ti ddysgu fel mewn dosbarth fel oedolyn neu fel plentyn? Fel rhywun yn ei arddegau, fel lefel O a lefel A, mewn ysgol Saesneg am Merthyr, gan Marilyn Watkins. Hi oedd yr athrawes Gymraeg? Hi oedd yr athrawes ffantastig. Yn ysgol Gafin Faenor a Phenderyn yn Cefn Coed y Cymer. A rwy ti'n actio yn Pobl nawr. Ydw. Ers ffraint, wyt ti'n chwarae Brit yn Pobl Wy'n credu bod fi wedi bod yn neud ers 2001. So beth mae hwnna? Felly, 11 mlynedd. Os. Ti'n joio? Ydw. Do? Mae'n lyflu o gymeriad Brit. Yeah. Troubled cymeriad. Ti'n licio'r cymeriadau yna? Ydw, wel, na beth yw atio, ond yw e. Mae'n sort of darganfod cymeriad pobl. A gyda opera sebon, beth sy'n mor neis a bod ti'n gwneud opera sebon, yw'r ffaith bod ti wir yn gallu mynd trwy'r holl gamot o emosiynau fel maen nhw'n gweud. Achos un storyline yn gallu bod yn un hapus comedy. Mae storyline arall yn gallu bod yn hollol tragic. So gyda opera sebon, a ti'n cael blynyddoedd, os ych chi'n lwcus, ych chi'n cael blynyddoedd I wneud na. Ers faint wyt ti'n actio? O, yn 14 pan ddechreuais I actio. Oedd ti'n actio myfanwy, oedd e? On, achos oedd BBC yn y Cyfweliad yn gwneud gyfres am byti Joseph Parry, y cyfansoddwr. Beth wedi dy hoff rôl teledu? Sharon yn Tair Chwaer yw hoff rôl fi bendant. Achos o'n i'n canu, ac o'n i'n actio, ac o'n i'n cael lwyth o hwyl gyda menywod eraill. Oedd e'n lwyth o hwyl. Lwyth o hwyl gyda menywod. Menywod, another word for merched. O, menywod. Merched, menywod, other women hefyd, Ac enillus di BAFTA am hwnna, do? Do. Ac am belonging hefyd? Do, wi wedi bod yn ffodus iawn. Wel, dim ffodus. Wel, o'n i'n gweithio, mae pobl yn gweud, I work hard for my luck, na beth mae pobl yn gweud. Ond
Na pam o'n i wir yn timlo yn ddwyieithog ar ôl ennill ar ail BAFTA, achos o'n i'n meddwl wedi ennill BAFTA am weithio trwy'r cyfrwng Cymraeg, a wedyn o'n i ennill BAFTA am weithio trwy'r cyfrwng Saesneg. O, diddorol. Ti'n deall, dyna pryd o'n i'n teimlo'n wir, yn wirioneddol ddwyieithog. That's when I felt truly bilingual, achos oedd hi wedi ennill BAFTA. The Welsh BAFTA Cymru. O, mae hwnna'n diddorol. A rhywbeth arall hefyd, pan diw ngŵr i ddim yn siarad Gymraeg, ac o'n i'n mynd trwy... o'n i'n mynd trwy cyfnod pan... Pob nos pan o'n i jyst ar fi'n cysgu, o'n i'n gweud nos da cariad, cari ti. A dwi ddim yn siarad Gymraeg. So oedd hwnna'n sŵn o bach yn odd, yn dod e. Ac oedd e'n gweud, Don, you speaking Welsh again. Sorry. Ac o'n i actually yn gweud, Are you talking to me? Cari ti. Ond jyst yn meddwl yn Gymraeg hefyd. Ie. Wyt ti'n cofio tua faint oedd dy oed i pan ysdi deimlo dwi'n rhugl rwan? Faint o flynyddoedd ti wedi bod yn? Oedd e'n cymryd decawd o leia. Degawd, 10 years. O leia. Mwy na na hyd yn oed. Wyt ti'n gwneud gwaith i Mencap Gymru? A do. Fel, I just checkio os di'n cofio beth ydi ambassador. Oh, ambassador. Give me a second. Ar y crib sheet. I reckon Llysganedd. Perfect. Yeah. Ish. Llysgennad. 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 Difficult word, that is, isn't it? O'n i wedi anghofio hwnna. Pan es i Lesotho, actually, yn De Africa gyda Mencap, i trial weithio gyda pobl ag anabledd draw fyna. Ac o'n i'n cwrdd ar Bren Hines yn Lesotho. O'n i cyflwyno'n hunan fel ambassador for Wales. So, Llysgennad Cymru. Ond nag Llysgennad Mencap Cymru. O na, Llysgennad Cymru. Llysgennad Cymru. No pressure. No pressure. No pressure. Ac oedd hi yn chwerthin, siwr fod i'n nerfus na rhywbeth. Os lot ymlaen gyda Mencap? Wastad rhywbeth yn mynd ymlaen gyda nhw, wrth gwrs. Ni newydd gael, wel dros dolyg, Santa Dash, un yn Abertawe, un yng Nghaerdydd, a ni wedi bod yn cael noson ecwys a cariad hyn a llall. Ond nawr, ym mis Mawrth, i ni yn mynd i gael y daffodil dash. A basically mae pobl yn redig i codi arian. Bydda hwnna yn y gogledd ac yn y de. Ac yn gwisgo fel Cennin Pedr? Cario Cennin Pedr? Syniad gwych. You just paint you green. Cennin Pedr. You've got the yellow, you just paint you green. It'd be perfect. Little daffodil. Ydy'n amser i ni symud ymlaen? Amser Gwenyn Greifer. Reit, pwrpas y cwis ydy, mae'n rhaid i ti gyfieithu gymaint o eiriau o'r Saesneg i'r Gymraeg, iawn? Mewn 20 eiriad. OK, ti'n barod? Barod. 3, 2, 1, conio. To learn. Dysgu. Valley. Cwm. Character. Cymeriad. City. Dinas. Belonging. Yn perthyn. Sister. Chwaer. Famous. Enwog. Children. Plant. To win. Ennill. Daughters. Merched. To laugh. Chwerthin. Musician. Cerddor. To travel. Trefeili. To relax. Oh. Oh, Da iawn. Donna! Hwna'n ffantastig! Donna! Donna. Da iawn, Donna. 13. Ges i ddim un yn wrong. Hei, hwnna wych. Felly, Yeah. Second. Diolch yn fawr. Wel. Da iawn. ti'n bwyllog. She's very calm and steady. Reit, Da iawn. Wel, Beth sy'n nesa, cariad? o, nesa. Idiom? Na, dim idiom. Geiriau croes, Wyn Evans. Wyn Evans. Araf. Cyflym. Fast and slow. Yeah.